Bitmiş hali, etinin güzelliğine bakın. Şimdi kafa kısmını temizliyor. Bakın arkadaşlar. Ama biraz daha döv ha sonra. Ayaklarını bir daha dövdürdüm. Ha bir daha döv abi. Dövdürdüm gene. Bakın arkadaşlar kafa kısmı. İzmir'de zibil gibi ahtapot. Burada Doğrudur abi. burada yok. Göster Yunus, göster. Kafa kısmı arkadaşlar. Şunun güzelliğini gördünüz mü arkadaşlar? Eline sağlık Yunus.